Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi keén asó añár gurur báiyain? Ar keda ar to ferecani lage de ki hobar ne? Itara añáre gail didde na to ferecani no lager. Wallahi lazim ferecani no lager. Kiyólla ferecani no lager de hobar ne? Tuáñra tarikor modde sónai, ettór uggwá nobire gail diye. Ettór uggwá nobire tuhmot lagaiye. Ettór uggwá nobir erdor modde tuhmot lagaiye Hazrat Aisha radiyallahu ta'ala anha tañíbare. Binti Siddiq. Mane, íbar uddá, yani, añárar nobi sallallahu alaihi wasallam zaujaye muhtarama, zaujaye mutahhara. Íbar uddá tuhmot lagaiye hone munafek ókkole. Te munafek ókkolor ham óiye de yián. Walakin añárar nobi sallallahu alaihi wasallam ítarare rad no gore, gail diyore. Yián hassa akhlak añárar nobittú cíkki de añára. Zará niki añárare gail dor, añára tuáñrare gail no diyum. Bolla gail no diyum kiyólla, añára nobir ummot ókkol. Añára akhlak loi de nobittú, sunnot loi de nobittú, elóm loi de nobittú. Añára nobi sallallahu alaihi wasallam gail di, añára gail no diyum, añára tuáñrar dóilla fasek no boniyum. Ekkán nukta point yián yad raikko. Dawot rosul óilde sobor goron. Accá. Ar dusra hotá, ek nombor ferecani lage de ki na, añárar koumor bútore ziín niki alem ókkol asé yá, doktora loiye, diplom loiye, jamiyattú fonná foijje, dhoilla bodhoilla, yani, cahada ókkol loiye, inor modde afsus lage de. Kiyólla afsus lage de hobar na? Allah subhanahu wa taala nobi íba baijje de hók edde batil ore dahá dibálla, ar ítara hók edde batil dahái de tolla. Ítara hók edde batil dahái de tolla. Yián modde afsus lager de. Ar hono kissú afsus no lager. E katil inor babote dahái no de tolla, yián afsus lager de. Koum ókkol tobá óiye de kiyólla hobar ne? Munkarat dahái no de tolla. Nahi anil munkar, amar bil maruf no gore de tolla. Kuranor modde Allah subhanahu wa taala hoó de, لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Boni Israil ziín accíl, e kafir inore Daud adde Isa ibne Maryam alaihimussalatu wassalam ítarar zuban loire lanot diye de. Kiyólla? Ítarar bútore alem ókkol accíl. Ítara zeéñtte niki amar bil maruf nahi anil munkar no gore, lanot diye de direct. Ítara zeéñtte niki hódore par gorí félaiye, ezzon dusrore, arzonore burai yián dahá no der, buraittú no ruker, amar bil maruf nahi anil munkar no gorer, lanot diye de. Te lanot diye de koum ín kamiyab óibo né ya? Allah lanot gore de koum ín kamiyab óibo né? Kamiyab no óibo. Aijja añárar bútore hodún alem neille de hondilla hoór né? Maincóre bóle nahi anil munkar no goródde gali fúnibo de tolla. Añárar bútore hodún alem neille de, hóde añára hóde dahái di no farim, hóde añárar ma babore hóde gal dibo. Ín dai né, ín dai no to. Ín óilde hubba shahawat, ín óilde hubba shubuhat, ín óilde hubbal manasib, ín óilde hubba darahim ókkol. Ettór uggwá nobi, nobi sallallahu alaihi wasallam galittú basi faijje né? Nobire gail no de? Nobire tuhmot no laga? Ashabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore tuhmot no laga? Kiyólla tuhmot lagai de? Dawot diye de tolla, hók edde batil dahái diye de tolla. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala tañí bái hoó de, honó uggwá dai, honó uggwá aleme din, hakkane din, íba zodi yián guman goille, yián zodi erada goille, añí dawot no diyum, añí munkarat ókkol dahá no diyum, katel ókkolor babot dahá no diyum, shirkiyat ókkolor babot dahá no diyum, bidat ókkolor babot dahá no diyum. Kiyólla dahá no diyum de? Añáre gail dibo de tolla. Ze niki endilla guman gorí ite fol, ite dai no, fahuwa majnun. Imam Shafi'i hoó de. Fahuwa majnun. Ite dai no, ite sheikh no. Yián mazé afsus lager de. Aijja añárar koumor bútore mashallah tabarakallah, elóm foijje de mashallah tabarakallah, elmul basira asé de koum ókkol asé añárar koumor bútore, walakin katel inor babode dahái no dera. Arasa, marasa, munkarat, tunkarat, añárar koumoré katel ókkol, dhoilla bodhoilla jihador nam loiyóre, dhoilla bodhoilla fotuwa diyóre, aijja añárar koumoré toba gorédde inor babote cúndor gorí tafsil ijmali dahái no der. Ótolla aijja añárar koum toba ói zargói de. Ótolla aijja añárar koum toba ói zargói de. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. Aijja zodi ahbar edde ruhban ókkol ziín accíl, alem ókkol accíl, Yahudi Nasara ókkolottú ziín niki alem ókkol accíl, aijja zodi ítara zodi háram ham iínottú zodi mana goittó, rukitó, aijja ítararé iín noóito. Ahbar edde ruhban hoóde kiyóre? Isair bútore, Yahudi ókkolor bútore alem ókkol accíl, abid ókkol accíl. Ítara mana nogoré. Ótolla koum ín toba ói giyói de. Hotá buijjó né? Ótolla ítara hedayotor rasta no fade. Falahor rasta no fade. Ótolla aijja añárar koum yó, ótolla hoiddé, Allah subhanahu ki hoór? لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. Dekó na? Iín alem ókkole mana nogoré de ótolla, koum ín toba ói giyói de. Ótolla aijja añárar bútore yó alem hodún neille gail fúnibo de ótolla bóle dahá no dódde. La hawla wala quwwata. Koum ín toba ói zaibo goi. Aijja zodi añárar koumor bútore alem ókkol zibá zará niki neille aijja zodi iínor arasa, katel, dhoilla bodhoilla bidati, dhoilla bodhoilla shirkiyat, dhoilla bodhoilla hizbiyat, dhoilla bodhoilla afkar wala ókkol neille iínor babote zodi ikhlasor sáte dahá dito, aijja añárar koum eddur mazé no zaito. Aijja añárar koum toba no óito. Añárar koumor bútore ikhlas nai. Ikhlas foida no goré añárar koum ókkole. Ótolla aijja añárar koumottú iín sáza iín há foredde. Ótolla añárattú jurumana iín ada gorá foredde. Ótolla jurumana iín ada gorá foredde. Bana elóm foille no óibo ikhlas no tákile. Elóm foille no óibo bana amol no tákile. Elóm foille ere ikhlas ó lage, amol ó lage. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Amalan saliha yián ó lage. Bana toba goille no óibo, amalan saliha gora foribo. Nizottú amol gora foribo, ar zonore dahá diya. Iín nai de ótolla. Aijja añárar koum toba ói giyói de. Aijja añárar koume tafsil ijmali ما بين عن فرقة الخوارج، عن أفكار الخوارج، عن أهداف الخوارج، ما بين. بهذا السبب نحن تائهين في الأرض. علماء الأركانيين أكثرهم ما بين عن هؤلاء الخوارج، عن هؤلاء أصحاب الفتن، عن أصحاب الأفكاريين الذي خرجوا فينا باسم الإسلام، باسم الجهاد، باسم التبليغ، الذين يخربون ديار الإسلام، الذين يخربون عقيدة الإسلام، الذين يخربون أفكار شبابنا، ما بينوا بالدلائل، بالتفاصيل. بهذا السبب نحن تائهين. هؤلاء أفكار الخوارج من أخطر الأفكار في داخل الإسلام، إخواني، بارك الله فيكم. بينوا عن هؤلاء جماعة التبليغ والأفكاريين، ولا عندكم هذول القتلة الأبرياء الذي خرجوا باسم الجهاد. هؤلاء ليس مجاهدين. هؤلاء ليس مجاهدين. هؤلاء ليس تبليغيين. ما عندهم عقيدة صحيح. ما أخذوا العلم من علماء. هؤلاء يدمرون عقيدة الإسلام، يدمرون ديار الإسلام باسم الدين. لهذا السبب نحن تائهين في الأرض، أمة الروهنجية. ما بينوا عن هؤلاء المتطرفين، عن هؤلاء الخوارج، عن هؤلاء الأفكار الهدامة الذي خرجوا فينا باسم الإسلام. بهذا السبب نحن تائهين، تشتيت وتدمير. Ótolla hoódde, ikhwani, barakallahu fikum, labud tubayyinu, añárar bútore alem hodún asé de bóle, añáre gail dibo de, ótolla hoódde, añáre gail dibo de, ótolla dahá no didde bóle. Iín hodún hotá niki? Iín hodún hotá? Ettór ettór nobi ókkole gail no fúne, ettór ettór nobi ókkole kotol no gore, ettór ettór nobi ókkole aziyot no de, ettór ettór nobi ókkole gail no de, ettór ettór nobi tó nizor dec eri zano fore kiyólla? Hók edde batel dahá diye de ótolla. Hók edde batel dahá diye de ótolla. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. أفكار الخوارج، أفكار السرورية، أفكار الإخوانجية، بينوا عن هؤلاء. بهذا السبب علماء الروهنجية ما بين عن هؤلاء الأفكاريين الذي دخلوا فينا في أمة الروهنجية باسم الدين، باسم الإسلام، باسم الجهاد، باسم المدارس. نهبوا أموال المسلمين، نهبوا أموال المسلمين بشعار الإسلام. ولكن مع الأسف الشديد أقول، علماءنا، علماء الروهنجية ما بين عن أفكار الخوارج، عن أفكار الإخوانجية، عن أفكار السرورية، عن أفكار الروافض، عن أفكار الشيعة. ما بينوا. بهذا السبب نحن تائهين في الأرض. Ótolla hoódde, ikhwani, barakallahu fikum, aijjó de wokto asé, thaim asé. بينوا، بينوا بالدلائل، بالإثبات عن هؤلاء الأفكاريين، عن هؤلاء الإخوانجية، عن هؤلاء الخوارج، عن هؤلاء الروافض الذي خرجوا بدين الإسلام، بشعار الإسلام، بتدمير عقيدة الإسلام، بتدمير ديار الإسلام. هذا اللي حصل. فالسقوط عن أهل الخوارج. قال العلامة محمد بن صالح الفوزان حفظه الله تعالى، العلامة الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى: فالسقوط عن أهل الخوارج، عن أهل الأفكاريين، عن أهل البدع، هذا غش لأمة الإسلام. بين علماء بلد التوحيد، علماء المملكة العربية السعودية حفظهم الله تعالى، بين، حذر عن الأفكاريين، عن الخوارج، عن الروافض، عن فرقة المفلسين، الفرقة الإخوانجية والفرقة السرورية، بين تفصيلا وإجمالا، ولكن علماء الروهنجية ساكتين. لما لا تبينوا؟ لما لا تبينوا عن الأفكار الخوارج الذي دخلوا فينا في أمة الروهنجية؟ العلم بلا عمل كشجرة بلا ثمر، العلم بلا عمل كجسد بلا رأس. نحن نشكر ولي أمرنا في بلد التوحيد، نشكرهم شكرا جزيلا. هم في رؤوسنا، في قلوبنا، علماء بلد التوحيد، علماء السلف الصالحين، قرة عيوننا، نحترمهم، نجلهم. هؤلاء قدوتنا في عصرنا الحاضر، لأنه هؤلاء بين عن أفكار الخوارج، عن أفكار السرورية، عن أفكار الروافض، بين عن خطورتهم، عن أفكارهم. ولذا نحن كمان نتمنى من علماء الروهنجية أن يبين عن أفكار الخوارج، عن أفكار السرورية، عن أفكار التبليغية، عن أفكار أهل البدع والخرافات الذين يدمرون ديار المسلمين وعقائد المسلمين باسم الإسلام، بشعار الإسلام. والله هذا خطير جدا، هؤلاء الأفكاريين الخوارج. الخوارج هذا من أخطر الفرق في داخل أمة الإسلام. الخوارج والفرقة الإخوانجية والفرقة السرورية، هؤلاء أخطر فرق في داخل أمة الإسلام. هؤلاء هدفهم زرع الفتنة بين الحاكم والشعب، زرع الفتنة بين الحاكم والشعب. هؤلاء هدفهم زرع الفتنة والفساد وسفك الدماء في ديار الإسلام، في بلاد الإسلام. هذا هو هدفهم. ولذا نحن كمان نحذر على حسب استطاعنا. يا إخواني، بينوا عن هؤلاء المجرمين. بارك الله فيكم. Ótolla aijja añárar koum بهذا السبب أمة الروهنجية متشتتين، مضطهدين، تائهين. Ótolla hoódde, بينوا عن هؤلاء المجرمين الذي دخلوا فينا في أمة الروهنجية باسم الإسلام، باسم الجهاد، باسم المدارس، نهبوا أموال المسلمين، خربوا ديار المسلمين، خربوا أوطان المسلمين بأفكارهم الضالة. هؤلاء مجرمين، بارك الله فيكم. بينوا عن هؤلاء المجرمين الذين دخلوا باسم الإسلام، بشعار الإسلام. Aijja añárar koumor bútore alem ókkol tákiyóre dahá no dódde. Bana kissá kaháni hoódde. Nobi ókkolor kissá hoibo, hono doijjat giyé, hono un giyé, biçi aindóttu héz óiye, biçi aindóttu nifas óiye, biçi aindóttu in óiye, rafal edenor mosala hoibo, qiraatul Fatihar hotá hoibo, e inor hotá ya, in bade ar kessú nai. La hawla wala quwwata illa billah.